Күндү Оросолудабыт дьоно-сэргэтэ, эһигини саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлэн иһэринэн эҕэрдэлээн туран, тохсунньу сэттэ күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан оскуола саалатыгар Ороһуоспа бэлэҕэ лотерея тэҥнээһини ыҥырабыт. Эһигини күүтэр араас сыаналаах бириистэр, бытовой техника, туттар инструменнар, аныгы иһит-хомуос, дьиэҕэ-уокка туттуллар араас сыаналаах бириистэр, Мебеллэр, сүрүн бириис прихожай, ким бааттаах ол сүүйдүн. Билет сыаната баара-суоҕа үс мөһөөх биэһин солкуобай. Лотерея билеттарын ыларга тиэтэйиҥ. Бааттаах түгэни мүччү тутумаҥ.